Pamiarsa, makudang-kudang usaha kamargiang pemerintah miwah baga sane mapaiketan antuk sida megat panglalah COVID-19. Nanging pandemi puniki janten durung matilar. Krama kaaptiang setata becik nglaksanayang prokes antuk disiplin. Ri sajeroning ngicen panguruhan majeng krama, tim gabungan Kabupaten Bangli setata rajeg nglaksanayang sidak yustisi mangda krama sayuwakti telep anut ring prokes. Tim gabungan saking Polres Bangli, Satpol PP, TNI, Dinas Perhubungan miwah dinas sane mapaiketan nglaksanayang sidak yustisi penertiban penerapan protokol kesehatan pencegahan COVID-19 ring genah wisata Penelokan Bangli. Pamargin sidak puniki, tim nyelehin parikrama ring wewidangan irika, majeng krama sane mamurug prokes, utamanipun sane nenten nganggen masker. Kasubag Dal OP Kapolres Bangli AKP Sang Ketut Mariasa maosang, ring pamargin sidak puniki matetujon antuk nincapang disiplin krama, tur sapisanan ngelingang antuk setata tegep nganutin protokol kesehatan sajeroning megat panglalah COVID-19. Pet prade kapanggih krama sane nenten nganggen masker, janten langsung kaicen pamargin, miwah kakeniang sanksi administratif, wiadin hukuman ringan sakadi ngeningang lagu Indonesia Raya, tur nyobiahang Pancasila wiadin hukuman pusap. Tim gabungan Kabupaten Bangli yang terdiri dari Polri, TNI, Satpol PP, dan Dishub. Kita melaksanakan razia masker bagi mereka yang tidak menggunakan masker. Kita akan lakukan penindakan. Yang pertama adalah sanksi fisik, kedua adalah sanksi administrasi, yang ketiga adalah denda. Apabila mereka tidak memiliki uang dan lain sebagainya, kita berikan sanksi fisik. Itu yang pertama. Dan yang kedua, hal ini kita lakukan sudah beberapa bulan ya, berlanjut sampai dengan berhentinya. Kasi Penyelidik dan Penindakan Satpol PP Bangli I Dewa Nyoman Atnyana Putra maosang, pamargin yustisi sakadi puniki sampun daweg riin kalaksanayang, tur pacang setata rajeg kamargiang santukan pandemi kantun nglimbak ring jagate. Hari ini kami bersama tim dari TNI, Kepolisian, Satpol PP, yaitu menindak pelanggaran sebanyak 16, berarti 23, dan denda satu. Jadi semuanya 23 sama denda. Yang lainnya itu berupa sanksi administrasi berupa fisik dan lisan. Ring galah inucap kapanggih 23 diri krama sane nenten nganggen masker, adiri kakeniang pamidanda, petang diri kaicen teguran ringan, miwah plekutus diri kaicen hukum push up. Asapunika taler galah inucap krama kaelingang antuk sinarengan ngraksa kesehatan tur setata nganutin becik protokol kesehatan antuk megat panglalah COVID-19 malarapan 6M, inggih punika nganggen masker sane patut, ngwajikin tangan, nyaga jarak, ngirangin maparikrama wiadin malelungan, nyaga imunitas, saha anut ring pawarah sane mamargi. Putu Ratna, Bali TV.